Guagliò a papà, tu m'hê 'a fà na cortesia, 'a notte hê 'a durmì ampressa, nun te mettere vicino a chillu playstation, po po po, 'o playstation, te fa jì 'o manicomio, te ne fanno male ll'uocchie a papà. A proposito, hê visto 'o Napule che ha cumbinato oggi? Mamma mia papà è troppo bello! Ma si tifoso d' 'o Napule o me faje fa fesso a me tu? Comme, 'e tutte 'e manere? E chi è 'o jucatore preferito? Lavezzi. Mannaggia 'a miseria, chillo cu tutta 'a freva, cu tutta 'a brunchite, brunchite 'nfranca, però putimmo fa qualcosa 'e cchiù. T'arraccumanno a papà, tu 'e vrè studià, tu 'o ssaje si stato crisciuto senza 'o ciatillo 'e mammà. Vero, Tu 'o vero. ssaje ca tengo sulo a te a papà. Salvatore. Uè nenna. Buongiorno, Uè. come state? Tutto a posto, Tutto Marì, bene? tutto a posto. Tutto bene, ti più piccirillo a scuola. 'O piccirillo. Cresce, cresce. Cresce, tengo tutta 'a 'a vita mia, male chi m' 'o tocca, annanze, arreto, fatica, però quando vengo 'a sera, pure si sto stanco, so felice, so cuntento, 'o ssaje, chi s'è crisciuto senza 'o ciato d' 'a mamma. On Salvatore? Uè. Uè, voi state ccà? Uè. Ciao, Felici. Azz, v'avite miso d'accordo stammatina, tu mo 'a ccà, Assunta mo 'a ccà, che r'è, nun è? Io so venuta già prima e nun v'aggio trovata. Siete venuta a piglià 'o creatura 'a scola? Aro so venuto. Chesto me pare che me controlla. I' v'aggio da dicere na cosa importante. Ch'è succieso? Stammatina so venute ccà due signure ca jevano cercanno a vui e a Feliciello. A me e a Feliciello? Eh, dice ca avevano 'a parlà. Parlà? E mo stanno n'ata vota ccà fore ca ve vonno. E chissà, fossero chisti ccà che stanno venenno 'a ccà. Eh, ca 'e lloro veneno. Che vonno? Buongiorno. Buongiorno. È lui? Sì, sì, è lui il papà del bambino. Siete voi il signor Salvatore Maffettone? Sì, a servivo, ma voi chi site? È questo bambino. È mio figlio. È vostro figlio. Il padre naturale di questo bambino è il signor qui presente. Ma voi che state dicenno? Papà, ma che sta succedendo? Niente a papà, non ti mettere paura. E come ho potuto appurare che chillo jucato? Come lo possiamo appurare? Leggete. Faciteme a capì ca io so' gnurante, che so' sti carte e che vulite 'a me? Parlate chiaro 'nnanze a tutte quante. Ca tutte ponno sentere e sapè. Chi è stu piccerillo? È 'o figlio mio. 'O so' levato 'a vocca pe' ce 'o dà. Chella ca s'ha crisciuta so' stato io. E nun c'è legge ca m' 'o po' levà. Signò, 'e figlie sa che so', so' piezze 'e core e nun s'hanna lassà. Chesto l'hê fatto tu ca si' signore, ma nu pezzente chesto nun 'o fa. Danaro, e che aggia fa cu sti denare? Io che fatica, che me n'aggia fa? Ah, mo capisco, a sti lacrime amare ce vuo dà nu prezzo e vuo pavà. E vui che state attuorno, nun parlate pure. E tu, nennillo mio, che dice tu? A legge, 'a legge dice ca chisto t'è pate. E io nun so niente, nun so niente cchiù. Signò, 'e figlie sa che so, so piezze 'e core e nun s'hanna lassà. Chesto l'hê fatto tu ca si' signore, ma nu pezzente chesto nun 'o fa. Oi ninna mia, me lasse, te ne vaje e vai luntano e te ne scuorde 'e me. E i' comme faccio, core mio, tu 'o ssaje. Ca 'ncopp' 'o munno io tengo sulo a te. M'astrigne forte forte cu 'e braccelle e nun me lassa, e nun me può lassà. Stasera so' cchiù bella, st'uocchie belle, ca me guardano quasi cu pietà.